Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sitaki sipemeng sessureng ri acara tasawuf versi baca-baca yang kami menapessu pole ku Lisa Ridwan Channel 65. Mamuareki pada engka napabbarakka pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nangka manekki naladde sidissinga jappa-jappangeng, tentuna pada engka mukki siruntuk memeng sessureng ri acara tasawuf versi baca-baca engka napessu pole Lisa Ridwan Channel 65. Dan tak lupa to, saya ucapkan banyak terima kasih buat yang sudah subscribe saya. Mamuareki pada napabbarakka pole Puang Allah Subhanahu sessureng, nangka manekki naladde jappa-jappangeng. Dan tak lupa to untuk sessurekku kasi yang kemaneng, yang kemaneng sita tentuna ri kesempatan wennie, pada sita manekki sipemeng, nasaba makkukkue engkana tu yasengnge baca-baca sessureng, apa seddi tu pada nasaba engkana baca-baca naweddikki najajing tala baca-baca sessureng. Jadi upaseng to untuk sessurekku, yalo makkegunangi barang sessureng ye, mamuareki wedding mukki mengerti tapi malingi cedde. Tentunna aga ga sessurengnge, de to mena siaga sessureng. Ye, nasengnge tauwe, nakko engka doi 100.000 sessureng, ye, nakko lokka pemalingi genne'ni tu. Takiring ku nomor rekeningna Lisa Ridwan Channel, iyanaritu 488101013656537. Ye, nasaba ku tapemai sessureng tu mabbarakka tolo ri seseta, naweddikki makkegunangi namattuju paimeng sessureng baca-bacata. Nasaba ku de'ga pemmali tanungi sessureng, biasa tu birasa sendiri. Ye, makkedaki mai de'na ullei jaji nasaba de' metto tapemmalingi. Istilahna ku bahasannya, ye, yappemmali sessureng. Jadi mamuareki pada mengerti ki cedde. Tapi nakko de' to materre pemali di bahasa sessureng nasaba pole ku tomi tu najaji. Jadi sessureng walake, iyanaritu baca-baca pasenriangeng. Jadi parellona ba sessurekku ya mamuareki pada engka napabbarakka pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, iya pasenriangeng sessurengnge, wedding to napake makkunrai, wedding to napake urane, nasaba umum. Jadi poncorina de sessureng. Jadi passimata jari teppe Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nangkaki najajing tele baca-baca sessureng, mamuareki pada engka napabbarakka pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro baca-baca sessureng, iyatu pasenriangnge, tudakki olo tapakko tatarna pase takatellu, nappa tabaca sessureng makkedai, Bismillahirrahmanirrahim. Angin lao, angin rewe, angin pole akkinyamengnge. Leppakki tollirengnga iyanu. Narekko matinroi, teddurengnga, narekko paseddingngi, pajokkangekka, narekko jokkai, pajulekkaka ku appang-appang, ku cema julekka pappojinna mualangnga lo mai. Iya'mi mupunawa-nawa, iya'mi ilaleng atimmu passeddiwi. Iya'mi simata karena Allah Subhanahu wa Ta'ala, barakka la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Jadi iyanaro kapang sessureng baca-baca diwalakki olo wennie, nasaba pasenriangnge ceddi mettommi, mamuareki pada engka napabbarakka pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala sessureng. Jadi sessurekku iya engka teppe'na, iye engka tonna maddiolo pudakki makkeda pemmalinna sessureng, iye wedding muatu. Makkedaki tu matu magi nakkoro, nasaba makkumetto tu ku engka yakkutana sessureng, namu teki loki lagi maddottoro sessureng. Iye, tette tu engka talang mette te pabbatunna atau pappemalinna sessureng, jadi pada mengertiki nakko engka mettomma. Ko de' galo niaga sessureng, nasaba de' to dipassa ko te cenning-cenning ati nasengnge tauwe. Jadi sessurekku, mamuareki napabbarakka pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya, mamuareki pada siruntuki pemeng ri acara-acara tasawuf versi baca-baca yang napessu Lisa Ridwan Channel. Saya selaku admin marellau dampekka lao ri idi maneng. Ye, nakko engka tappasata dampekka maraja. Tentunya saya selaku admin mengucapkan, ya, ucapan daripada saya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.